Yan, driver mo. Mag-duty. Magdute. Duty sa aga. Ano din? Maluto lang. Duty sa aga. Nagawad ka. YouTube ni. Gawin niya po. Uy! Kampi! Maligit lang. O, ini-snap yun daw. Ay! Ratsan yan. Bure dali yan. Kapag ka na balik-dikit. Pwede mo naman nagawin yung pansit, pwede mo naman. Panatang mo dyan, muta-muta-pulutan mi. Dala mo dyan, tapulutan mi. Tapos sa kanan mi. Ha?